Ida bi'a nalikane bentol atau amu koran itu ami kelan pakan. Terus riyen jual beli itu gak pakai mata uang tapi barang ketemu nopo. Hingga lamun ana apa aman itu jinsan sak jenis spirito mengko den syaratno alkohol lupa langsung. Masalah tu lan padha wa taqabudu lan langsung ditampa. Qabla tafaruqi sedurunge bisa. Au jinseni utawa anane to am dua jenis kafin to jenis gandum bahasa irenan sair. Jenis gandum atau jagung jazam kewenang apa atafa dulu apa luwi-luwian tapi tetap wasiri talantin syaratno wal kululu langsung watako budulan kompo. Terus teng hadis namung to'am lewat to'amu te to'am kang aran to'am ma perkara kusida kang den sejaba mali dukmi krana dirasakno iku iktiyatan ana kalane dinggo kekuatan kaya wong mangan jagung beras au tafakbuan dadi go enak-enak kaya wong mangan apel mangan opo au tadawian niat dinggo obat jenis makanan yang fungsinya untuk obat. Lawa atikotul usuli tapi piro-piro apa daging apa jenis tepungnya piro-piro pokok al-mukhtalifatil jinsi kang asal usule beda wa khululu halan cukae wa atikotul usuli utawi tepungnya piro-piro pokok al-mukhtalifati kang beda-beda al-mukhtalifatil jinsi kang beda-beda asal usul jenis wa khululu halan cukae mukhtalifatil usul wa adhan balan minyak-minyake mukhtalifil usul iku ajnasun dianggap sak jenis waluhumu ta pira-pira daging wal albani pira-pira susu kadhalika sak jenis fil adhan titik wal masalatu te masalah iku tuk tabaru deneto komo masalah sing diceluk padha iku apane fil makili kae lan sing iso ditaker ya takerane wal mauzuni wal mumasalatu tuk tabaru fil mauzuni wasna Kawal mutabaru te mutabaru waliku ada di ahli Hijaz iku umume ada di ahli Hijaz itu Mekah Madinah Thaif di ahli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lawama te perkara jila kang ora den kinawuri apa mayro ayu den reksa fi ing dalem apa ada di baladil ba apa adate negara kawasan penjualan. Wakila al-kailu ketika enggak diketahui ukurane takaran. Wakila al-wasnu timbangan. Wakila ya takhayyar milih. Wakila ingkana lahu aslun utubiro kalau biasa lusul utubiro maka dinilang apa asal titik wanakdu temata uang binati kenana matang uang liau kato amin kaya dial pakanan gitu amin titik walau ja'alamun adol sop uang jizafan hale tumpuan niku rapati dihitung per individu atau per ekor per batang tahminan kelan kira-kira lam yasiha mukura sopo bek jizafan wa in kharajar sanajan to nyata metu maknane nyata wa in kharaja sanajan to metu apa iki perkara loro antarane iwat lan muawwal anhu sawaan hale padha watu tabaru lan den itu ngopo almu masalatu apa padan waktal jafaf ing dalam wektu ukuran kering waktu tabaru lan terkadang den itu ngopo al kamalu standar pas ideal awalan ing dalam asal usule fala ibau mongko ora kena dentol apa rutobun apa kurma teles biru tobin wala ditamrin lan ora kelawan tamr kurma sing wis kering wala inabun bi inabin wala bi zabibin lan ora kelawan zabib inab iku anggur teles zabib iku anggur garing la wa ma te opo wae la jafafa kang ora ana garing mujud au kedima kal kisah kodene kerai wala inab lan anggur alladzi kang layat asya kang ora iso mengering apa inab mesti ada jenis inab ning Arab sing gak iso dikeringkan gak iso digawe simsim iku layu bau aslan raiso didol kelawan sejenis aslan kan babar pisan. Wa fi qaulin tapi cukup masalah tuhu apa padane kabeh rutban halih garing. Rutuban halih teles. Wala takfilan ora cukup masalah tu dakuk apa padane tepung wasawek lan sawek nama tepung kadel khubzi lan roti. Baltu tabaru balik tentang al masalah tu sepadan fil hubub ing dalam pira-pira bijian habban ya hari rupa biji wa fi hububid dihni lan ing dalam wafi hubu biduh nilan yang dalam biji-biji ya dadi minyak kasim simi badene simsim ya diitung huban hale hub adunan to hale minyak wafil inab diitung zabiban hale wis dikeringno akhal li inabin utawa cukae anggur wa kada ala siru peresan fil asal wafil labanan au samnan utawa samin ke jenis laban ya au makhidon utawa susu kecut terus saya difermentasi jadi bisa itu waktu yakut itu yakut fermentasi kan terus ini Semarang ini apa di situ kebetulan mil air yakut cimori ya yakut cimori dan au makhidon sofian wala tafilan ora cukup masalah visa iri akhwali kal jubni kau dene
juben itu susu ya juben susu sing cek kecut atau kal jubni wa adonan roti walakit lan susu kental atau susu kering wala tapi lan ora cukup apa masalah tuma apa gawe peradanan perkara asarat kang labeti tinggal apa anaru apa geni ditokhi lan dimasak awil kila atau digoreng kila mana jenenge koli ayak lakilan awis sayyi atau dibakar sawiya yaswa sayyan mana apa dibakar wala durulan ora gaya apa taksiru tamyizin apa kas sing krana bedakno kal asali kodine tolo kurma tolo madu jadi tolo madu digodhog tapi melibatkan api mau sekedar go misalnya tolo mbek madu wasam lan samin ubur san waida jumiat samin niku yo jenis sami jenis olahan masakan sing saking susu saking macam-macam saking madu waida jamat nalikane ngumpulno apa asfatu apa satu akad sokoh manane sakat ribawian ing ribawi minal janiben waqtalah falan beda-beda wal jenis minhum sangking janiben kamu di ajwad den godene samute kurma ajwah wa dirhamin bimuddin wa dirhamin wa kamuddin wa dirhamin bimuddin o dirhamaini awinau itu warna loro kasih khafen kaya normal wa muka saratinan sing pecah bima kelawan salah jenis barang loro mau apa hadima fabatilatun makobata mangke kula terang wa hurmalan haram wa ulah ni adal daging bil hayawan lan hayawan min jinsi sangi jenise daging lan hayawan. Mate jenise hayawan sing sejenis daging iku sejenis hayawan iku wagada biwiri jinsi tanpa jenis iku memakulin sangi barang sitipan wa iri lan liyane makul bila daring dalam tolak. Kalau terang no, jadi riba ini sudah habis ya. Riba itu ada dua, riba yang kita kenal sudah binasil Quran ya, riba yang kita kenal binasil Quran yaitu ribal fadl. Jadi riba di dunia itu sekarang tinggal ribal fadl. Karena ribal makulat jinsan bi jinsen itu sudah enggak ada karena sekarang sudah ada alat tukar. Alat tukar yaitu uang atau apalah uang ya sekarang jelasnya. Sehingga karangan-karangan seperti ini wis kayak kelangenan. Jadi dulu itu orang beli sesuatu itu mang barter, napa? Barter. Nah, kita warai nek ben dadi wong alim maknane iku ping 3. Kula sering maknane kitab ping 3. Mergo maknane bek niku artine yo tukar. Napa? Tukar. Sira maknane tukar. Kemudian oleh orang fikih karena takut jumbo terus datang ke penjual paham ya, mustari darani. Sakjane ya ora pati bener istilahnya. Mesti ora pati bener secara asli lughat tidak seperti itu. Ya, makanya kalau asli lughat misalnya masih Quran atau hadis itu tidak mesti semua. Karena butuhnya istaro ya penukar, ba'a ya penukar. Nanti terserah siapa yang memulai. Nah, dulu itu entah gimana orang dulu cara berpikir. Jadi kadang itu daging 2 kilo atau 1 kilo dijolo sapi. Padahal daging itu daging sapi. Orang saya kan gak kebayang kok. Nah terus iya dicek ceritanya dicek. Lalu sehingga ada riba matumat jenis makanan ditukar dengan jenis makanan. Itu syaratnya harus sama dan harus langsung. Kalau balik malah ke Islam zaman rasanya. Sehingga misalnya di Quran banyak komentar ulama-ulama. Misalnya inna wastara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Allah itu membeli orang mukmin dengan surga. Sekarang itu Allah yang beli apa Allah yang jual? Gak kena mana nih. Kalau bahasa fikih itu maknanya istara itu membeli. Padahal yang benar itu maknanya ketika ada di Quran itu bukan istara membeli. Allah menawarkan surga sebagai mati apa? Mati. Kemudian dijual, paham ya? Siapapun boleh beli, yaitu dengan jihad misalnya zaman itu misalnya dengan jihad. Berarti nak mana nih? Inna waslaro minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah yuqatiluna fi sabilillah. Sekarang saya tanya, orang mukmin itu pembeli apa penjual? Pembeli. Ada. Untuk rasa pasang, barang alim-alim tinggal ngelowong. Tapi di barang alim rasa pasangan tambah geblek. Yo istaro itu maknanya tubuh kan, ya itu makna fakir. Jadi makanya setiap bahasa itu ada pembakuan, apa? Pembakuan. Jadi fakir punya pembakuan bahasa disebut terminologi atau istilah. Tapi lughat itu terbebas dari itu semua. Lughat itu terbebas dari itu semua. Misalnya
maknanya sholat. Sholat cara fikih ya sudah satu perilaku atau ucapan yang dimulai takbir di akhir itu sholat. Tapi cara fikih, nah cara lugat doa. Sehingga ya mendoakan Nabi ya sholawat apa? Sholawat, paham ya? Ketika Nabi minta didoain sahabat ya washolli alaihim, silahkan Muhammad kamu harus mendoakan mereka. Inna wa malaikatahu yusholluna ala nabi. Ka iso mbok manani salat. Berarti Nabi rak jenazah. Napa manani salat sesuai istilah fikih. Allah dan para malaikat mensolati Nabi. Dianggap Nabi sekabudut kan keliru. Mana nih? Mendoakan. Nah, riba juga gitu. Sampeyan tak ada riba mana nih? Sesuatu yang mundak itu jenenge riba. Nah, mundak yang positif lewat sedekah atau lewat kebenaran disebut riba. Tapi mundak dengan transaksi yang batal disebut riba. Karena riba itu maknanya mundak. Jadi maka orang kafir kalau ngenyak Kanjeng Nabi Muhammad itu aneh-aneh. Wong dagang jual beli yo golek bati. Paham ya? Wong rentenir yo golek bati. Jadi podo-podo maknanya ziyadah. Apa? Ziyadah. Makanya mereka mengkritik Kanjeng Nabi muni innamal bai'u mithlul riba. Muhammad itu wengke. Podo ae rentenir yo ngangkatno dhuwit. Monggo 1 juta dari 1 juta 200. Kekulaan barang wedhus 1 juta, mbok dol 1 juta 200 yo ngundakno dhuwit. Ya, makanya mereka ngkritik Kanjeng Nabi bahwa innamal bai'u mithlul riba. Terus kemudian Allah membela nabinya tentu wa ahallallahu bai'a wa harrama riba karena bai ini menjadi kemaslahatan publik. Yaiku ana wong duwe wedhus kepengin duwe dhuwit. Ana wong duwe wedhus kepengin duwe dhuwit. Utawa ana wong duwe dhuwit kepengin duwe mundak. Sehingga ini transaksi real. Cara ekonomi transaksi real. Yaiku wong duwe wedhus adol ayu 1 juta. Paham ya? Dekne zaman ngrumat sangka wedhus cilik nilainya mau 400. Berarti ketika ngrumat dekne naik 600 mergo payu 1 juta. Berarti ada transaksi real di mana penjual kambing ya sebadi 600 mergo zaman kulaan ngrumat mulai cilik dekne mau kelangan 400 sekarang nilainya 1 juta. Berarti badi pinten 600 real itu nyata. Kemudian sing kulaan 1 juta dia bisa menjual di pasar lagi 1 juta 200. Berarti pengulak juga untuk 1 juta 200. Nanti saya ngapain niat ngamal itu ya misalnya juga mayoran atau apa-apa ya untung karena hasil kajate kepin mayoran bisa nyembelih. Ini real, semuanya real. Nah, beda dengan riba. Riba itu ada orang utang 1 juta, mbok digo apa kono? Cek digo judi, cek digo walimatul ursi, cek digo pasanan, cek digo apa ae. Jenenge utang 1 juta. Kemudian tanpa harus ada transaksi 1 juta ini, bahkan bisa saja 1 juta ini juga transaksi konsumtif, misalnya juga mayoran. Kemudian tetap harus naik 200 dengan tanpa sebab, apa? Dengan tanpa sebab. Duwe iku mbok ilangno ya secara rentenir jadi 1 juta 200, paham ya? Mbok go dagangan kowe rugi ya tetap 1 juta 200. Mbok go judi ilang ya 1 juta 200. Mbok go sedekah salam templek kiai nyaur ya tetap 1 juta. Berarti ini kan bahaya bagi kehidupan sosial karena sesuatu naik tanpa butuh sebab. Sehingga wes ra butuh sebab tanpa akhir. Tanpa akhir artinya jika dalam bulan Mei kamu tidak bisa naik 1 juta 200 ya lipatannya terjadi di Mei Juni naik lagi, Juli naik lagi, April naik lagi. Makanya ini bahaya sekali. Makanya kekacauan ekonomi dunia tetap paling utamanya dipicu riba, karena tadi ada sesuatu yang enggak nyata tapi harus naik terus. Nah sebetulnya riba itu ya ono afatnya begini. Banyak orang kaya di Amerika, di Eropa, di seluruh dunia. Kalau kan nanti mengkaji ekonomi Islam, banyaklah referensi saya. Sebetulnya riba itu ya afatnya pada dua-duanya. Misalnya begini, saya misalnya rentenir, ngutang no badrun 1 miliar. 1 miliar itu kalau bunganya 10% saja kan sudah 25 juta. Paham ya? 3 per tahun atau per bulan. Per tahun saja langsung. Atau per bulan apalagi. Berarti tiap 1 tahun menjadi uang saya 1 miliar 25 juta. Berarti tahun kedua 1 miliar 50. Tahun keempat sudah 1 miliar 100 ya. Nah, keempat tahun ya. Berarti per 4 tahun jadi 1 miliar 100. Kalau 8 tahun 1 miliar 200. Nah kemudian ternyata Badrun itu bangkrut entah karena nakal, judi atau karena apa saja nggak mau tahu, pokoknya bangkrut.
Atau dia menjadi kaya raya karena uang itu. Kaya raya karena bisnisnya hoki karena uang itu. Ya kemungkinannya dua. Nah kemudian saya sebagai rentenir karena ngira uang saya sudah 1,4 miliar, saya ulang ini, karena saya ngira uang saya sudah 1,4 miliar. Kemudian saya berani beli sesuatu atau beli saham yang nilainya 1,4 miliar. Ternyata, ya ini ternyata kan sebetulnya rentenir itu ya khayal, ternyata Badrun itu bangkrut. Saya kan nggak bisa bayar 1,4 miliar, nyatanya uang itu nggak ada, uang itu hanya dalam hitungan khayal saya. Kalau per tahun naik, ternyata pabrik yang meminjam pilot. Sebetulnya saat menghitung naik itu naik real apa naik khayal? Kan naik khayal juga, bisa real bisa enggak. Makanya kan sebenarnya bisa real, bisa enggak. Real kalau nyata dibayar dan nyata yang utang enggak bangkrut, bisa enggak kalau pilot atau tidak pilot tapi menipu. Di pengadilan mempilotkan potensi ini kan ada terus, apa? Ada terus. Nah, kalaupun potensi itu udah ada secara nyata dirasakan dua belah pihak, sebetulnya nyata di level masyarakat. Misalnya dua belah pihak itu nggak merasa rugi karena baik-baik saja. Sebetulnya korbannya seluruh masyarakat. Karena tadi, kalau Badrun punya perusahaan besar dengan bunga 10%, pasti barang yang harusnya nilainya misalnya 10, dia harus menjual 11. Nah, harus ada lipatan di atas ribanya dia, di atas kewajiban dia bayar bunga. Paham ya? Seorang lagi, sebetulnya masyarakat bisa mendapat barang itu dengan harga 10.000. Gara-gara produsennya pakai riba, mau tidak mau dia harus menjual 12.000. Dan 2.000 ini kan sebenarnya beban bunga yang kewajiban produsen di banyak konsumen karena dia harus bayar riba. Akhirnya apa? Masyarakat masif, masyarakat semua ikut nanggung bebannya riba. Meskipun yang melakukan riba merasa baik-baik saja karena ini dagangannya laris bisa bayar rentenir, rentenirnya baik-baik saja. Karena pikiran dia dapat riba juga baik-baik saja. Itu dalam konteks yang baik-baik saja. Apalagi, tapi masyarakat kan jadi korban. Makanya riba itu pasti haram. Makanya Allah juga betul ngendikan yang haku wa riba. Ini penting. Makanya orang Islam juga harus pintar. Jadi riba itu ngeri. Nah bayangkan kalau utang itu antar negara. Antar negara. Akhirnya misalnya negara utang sama IMF atau apa saja, hitungannya kan gitu. Mau bikin tol ya dihitung harga plus ngejar bunga. Dipakai apa saja mesti ngitungnya plus iya plus ngejar bunga. Bukan tol saja, kita pun siapapun misalnya gue jadi kontraktor jalan raya karena uangnya pakai riba. Pasti nanti bikin fee atau bikin apa saja ya yang ngitung itu. Nah, itu kan ibarat kayak harga dinaikkan, maka kamu menjualnya juga dinaikkan. Lah iya kalau dinaikkan karena real, ini enggak dinaikkan karena riba. Jadi produsen tadi mau tidak mau kan setiap produknya harus dijual lebih. Kelebihan dari harga pokok dan laba ini menututi riba. Sebenarnya kalau misalnya ongkos produksi itu 8.000, sebetulnya produsen bisa menjual 10.000 itu sudah laba kan? Nah, dia harus ngitung laba plus ngejar riba kan? Akhirnya berarti produsen menjual berapa? Mengganti bahan baku, paham ya? Bahan baku termasuk barang dan bayar karyawan, ngejar laba karena jenenge bos ya kepengen badi, ngejar nutup riba. Nah, ini yang akhirnya kebebanan ke masyarakat. Makanya bohong kalau orang bilang selama ini yang pakai riba baik-baik saya, baik-baik dia semua. Karena tetap rumus untuk ngejar bunga ini pasti dibebankan konsumen. Itu dalam kondisi normal payu dagangan. Bayangkan kalau nggak payu. Kalau nggak payu lebih jeblok lagi. Ya muka-muka ada orang payu, jadi ben kodo rugi nih. Karena tadi rentenir yang menghayal uangnya naik terus karena sudah dipakai kreditor. Ternyata kreditnya pilot. Nanti yang hilang gak bunganya tok sak mbok karena ini taqabbal Allahu minna wa minkum. Jadi jangan kira Allah ndak ngukum, yang ngukum. Makanya banyak rentenir bangkrut. Kowe aja terus dadi wong saleh. Lapo pangeran ngaramno riba, kita nanti tambah sugih. Kowe ya goblok pisan, sing bangkrut ya pirang-pirang. Lah wong saleh bangkrut ya luwih akeh, tapi kan ora tau bangkrut, pancen ora tau sugih. Bangkrut iku kan tau sugih terus bangkrut. Wong saleh kan ora tau sugih. Biasa wae. Makanya ini riba yang sering ada di Quran dan sering di semua hadis sebenarnya yang banyak ya riba ini riba al-fadli ya Pak. Riba al-fadli atau riba al-fadli. Jadi riba itu banyak, tapi yang habil punah itu
ribal matrumat karena sudah tidak ada jual beli pakai barter. Hampir nggak ada. Kenapa hampir nggak ada? Kalaupun ada teori modern jual barter itu beda jenis. Kalau beda jenis kan nggak ada riba. Apa? Kalau nggak beda jenis kan nggak ada riba. Ya jadi saya mohon sekali sampean harus seperti saya. Meskipun hukum itu sudah tidak bisa melakukan karena zaman, tetap kita tahu bahwa argumentasi kebenaran hanya ada pada Allah dan Rasul. Disebut kul falillahil hujjatul baligh, bahwa otoritas tertinggi, akal terbaik, akal tertinggi, keberkahan tertinggi tetap pada hukumnya Allah dan Rasul. Saya pernah membawa makalah ini di kajian ketemu saya banyak termasuk banyak. Kenapa saya cerita ini? Karena memang syarat kebenaran harus diuji oleh sekian masaya, sekian kiai. Saya bilang gini, oke di Indonesia nggak ada rajam, orang zina muhson nggak dibunuh secara rajam, paham ya? Kita tahu mungkin zaman akhir dianggap sadis, misalnya terima zina suka sama suka saja kok dihukum rajam, dan itu dianggap sadis karena pembunuhan. Maksudnya saya ngisi seminar itu ada banyak masalah. Butuh saya supaya saya butuh pembenaran karena kebenaran harus masif, harus masif dia bilang. Bahkan termasuk di depan yai ketika acara di Anwar saya ngomong seperti ini. Dan saya ngomong di mana-mana supaya jadi masif. Mungkin orang LSM menyoal terlalu sadis lah. Zina suka sama suka kok dihukum se-ekstrim itu rajam misalnya. Oke, misalnya dalam konteks Indonesia kita tidak melakukan rajam karena nggak negara Islam dan macam-macam. Tapi kamu harus tahu hikmahnya rajam apa? Hikmahnya rajam adalah memperkecil pembunuhan sebetulnya. Coba sekarang kamu lihat di TV. Gara-gara nggak ada rajam, berapa pembunuhan yang sadis? Seorang istri cemburu suaminya dibunuh. Seorang suami cemburu istrinya dibunuh. Seorang pacaran cemburu pacarnya digenda orang dibunuh. Sebetulnya makanya kita harus menyoal sama ya tentu LSM yang oknum yang mengatakan hukum Islam itu sadis. Kenapa harus ada rajam? Sekarang saya tanya, andai kan rajam diterapkan dan orang zina dibunuh misalnya, itu paling nggak sampai 1%, 0, karena syarat membunuh karena zina itu syaratnya ketat sekali. Disaksikan orang 4 itu saja harus tepaan. Nak penginceng itu nggak sah karena berarti fasik untuk tukang nginceng. Nah kemungkinan wong soleh delok ngono iku ora ono. Iya ta? Wong soleh kok ya syaratnya zina terbukti kan saksinya orang 4. Iku nak kowe nginceng jarak, iku wis fasik sih. Latuk balu syahadat tukang, mergo tukang nginceng. Syarat iku kudu 4 itu tepaan, apa? Tepaan. Lah tepaan piye orang 4 adil kabeh. Tepaan. Ada golek kanca, misalnya salam roh terus tuh ono wong main tuh. Ayo delok. Iku wis fasik. Mergo ndelok aurat iku wis haram kok malah aja-aja. Iku wis fase. Terus piye berarti sing ngongkon ngono ya. Jadi kemungkinan itu kecil. Napa? Kecil. Terus dua nyuwun sewu karena hamil itu pun kecil. Karena wong saiki wis niat zina wis mbok nganggo kondom, mbok nganggo pil apa serangan. Artinya rajam itu tidak sakit. Bandingkan kalau nggak ada rajam, kemudian orang melampiaskan dendam cemburunya dengan pembunuhan yang sadis. Banyak kita temukan pembunuhan sadis. Makanya saya senang delok TV kasus di TV Lucu atau di Metro. Bukan apa-apa, saya sebenarnya delok kasus itu niat saya. Banyak mana coba ketika Islam tidak tegas, hukum Islam artinya nggak diterapkan, sama diliarkan kemudian terjadi pembantaian masif karena cemburu, karena salah paham. Coba utang piutang karena nggak diatur oleh Islam. Maksudnya Islam mengatur tapi nggak dilaksanakan. Pembunuhan karena utang piutang banyak, karena cinta banyak, karena cemburu banyak, karena demenan banyak. Bahkan sange mangkel itu ada yang alat kelaminnya digunting, sing wedok, terus sing pacare anyar mangkel terus sing wedok dipateni didakok semen. Coba artinya gini. Oke, kita tidak menerapkan rajam dalam konteks Indonesia belum mungkin. Setidaknya kita tahu argumentasinya. Ternyata tanpa hukum itu tidak lebih baik, apa? Tidak lebih. Misalnya kita tidak tegas motong tangan, oke kita sepakat karena kita ada negara Islam. Tidak apa-apa nggak motong tangan, wong kita ada negara Islam. Tapi gara-gara hukuman ke maling tidak tegas, ternyata maling itu liar. Bukan sekedar nyolong tapi bunuh, kadang merkosa. Tapi kenapa ini terjadi? Ya karena kita tidak tegas kan gitu. Tapi anehnya ketika Islam tegas dianggap anti kemanusiaan. Maka kita akan ngomong begini terus, bukan dalam konteks memaksakan hukum Islam, enggak. Setidaknya kita sadar
Ketika Islam nggak ditegaskan secara aplikasi hukum, ternyata dunia lebih rusak. Lebih rusak. Ya coba kalau maling nggak kita tegasi, ternyata mereka nggak sekedar maling, tapi nyolong sampai bunuh. Kadang nyolong Rasulullah. Nyolong Rasulullah gini contohnya itu. Umpama ke maling wong sugih iku alpate mbok colong yang ijek urip donyane triliunan. Nyolong lah wong sugih wis duwe satpam, duwe pengawal, duwe CCTV kan angel colong. Akhirnya maling-maling nyolong ning desa-desa sing sapi kuru iku Rasulullah. Dadi ngalap nanti salam Rasdo Rabi mergo sapine colong. Paham nggih? Bareng Rasdo Rabi sing dilamar mutusno kan panjang. Terus Rapayu Rabi mertuane mutusno mergo Rasdo dilamar. Terus akhirnya kan dilacak, kenapa ora do nglamar? Sapine dicolong. Lho sapi dicolong ora do nglamar karena itu satu-satunya donyane. Terus akhirnya mertuane nyinggung, "Oh, berarti kere buang itu. Dicolong pisan kok tuntas." Akhirnya dibatal loh. Efeknya kan panjang. Karena nyolong Rasul sallallahu. Ya itu terjadi juga karena tidak ada ketegasan menyangkut sanksi terhadap maling. Karena kita dianggap anti kemanusiaan ketika motong tangan. Padahal tujuannya Quran itu sitok. Satu daro hukum tegas itu supaya masalah selesai, bukan masalah sadis. Syukur-syukur dari ketegasan itu sudah cukup membuat orang berhenti. Kemudian tidak ada kriminalitas. Karena ini jenisnya kul falillahil hujjatul baligh. Coba dunia nanti centang perenang gini, tetap sebab utamanya itu riba. Bayangkan sesuatu yang nggak menghasilkan badi tetap kecekik. Karena ini naik terus, naik. Dan nanti yang bangkrut alhamdulillahnya tadi. Ternyata yang rentenir sendiri bangkrut itu syukur kita di situ. Karena yang tukang kredit itu ya pintere ra karuan. Ora pailit dipailit no bebas dadi padha bulet. Itu sudah sunai pangeran. Apa wa kadzalikan wali fa'adzalimin wong antar zalim mbek Allah saling dikuasakan. Apa saling dikuasakan. Jadi misalnya gini, ada orang biasa selingkuh. Itu Allah gak ridho wong selingkuh kok tukaran mbek wong saleh. Wong selingkuh tukaran mbek wong selingkuh adu demenan terus saling bunuh. Gunung wali batu zalimina. Memang Allah punya adat seperti itu. Jadi misalnya gini, geng narkoba itu bentrok sama polisi itu tidak sesering bentrok antar bandar narkoba dalam perebutan wilayah. Mana kadang seneng ndelok film gangster Cina. Kepentingan saya bukan koyok kue terus delok wong ayu ku amatir no. Amatir ikhwanu sayatin. Kepentingan saya itu karena tadi ada sunnatullah di mana ada wakadzalikan wali itu sunnatullah. Jadi coba ya gangster sama gangster itu lebih ekstrim timbang gangster dan polisi karena polisi itu tetap orang-orang baik. Orang-orang secara formal hukum legal menangani kezaliman. Secara umum tetap orang-orang baik. Ya, kalau ada oknum kan oknum, tapi secara umum itu orang-orang baik. Ini jarang benturan karena ini mendeteksi ada ini itu lama sekali. Tapi kalau bandar narkoba antar mereka, itu cepat sekali. Kalau perebutan pasar saling bunuh sampai tukaran antar geng, no? Ya, karena Allah punya sunnah. Memang kalau orang zalim biar dilawan orang zalim sendiri dan mereka akan mengalami kekacauan. Coba sekarang tukang rentenir, penipunya itu wong soleh apa kreditur nakal kira-kira. Bank-bank loh yang jadi bangkrut. Di bank apa saja. Gara-gara kredit nakal kan? Wah, akhirnya beberapa bank tuh bangkrut. Ono sing digawa ning Cina, ono ya zaman editan film macam-macam. Itu karena kan enggak mungkin bank kok dibangkrut wong soleh. Misalnya imam tahlil ndak kredite piro, paham ya? Ya kiai tahlil abe bangun masjid, orang sing diutangi paling masjid kan 2 miliar dadi. Paham ya? Tapi nek pabrik ban ning Cina, investasi ning Eropa, wah utangnya miliaran triliunan kan? Coba sekarang rata-rata yang bangkrutkan rentenir itu kreditur nakal apa orang soleh? Kreditur nakal. Karena Allah sudah janji wa kadzalikan wali sekarang antar preman, antar maling atau antar penjahat itu matinya rata-rata ya antar mereka. Jarang karena tangan polisi. Cuma kebetulan yang lewat tangan polisi diberitakan TV yang dieksekusi karena narkoba itu saja. Tapi jumlahnya 1-2. Masih banyak yang duel antar mereka mungkin di pulau apa tapi tidak terdeteksi. Suka film Cina. Film Cina kalau berebutan pasar kan antar apa? Geng. Ini kena. Jadi wong terlalu mulia kayak geng Cina, no? Rokokane ono sing jupuk, sudah kok nemu teh, gak gelem jupuk di. Bariku nyumet ya ono sih. Nyumet. Ane kalau nate, ono wong mlete, wong mulya. Mulya daerah tertentu ya rada kiai wong mulya. Nggo rokok ora gelem. Rokok santrine. Bagi rokok geng Cina.
ora ngono dadi kiai sembrono. Iku ora mulya ana kembarane, Pak. Kok iku ora terlalu mulya ana apa? Kembarane. Ora usah ngono biasa wae. Iki biasa kadang mulya kadang ora kok kangkang bener. Rokok dhewe kadang utang, kadang diamuk wong, kadang ini biasa wae. Cetok kawulane pangeran, ana inane bareng ning dunya. Keren apa? Keren. Ora wong mulya-mulya kuwi. Mulane cara aku kowe mulya numpak mobil dibukakno santri ya apik ben wiling-wilingan kiye mulya. Aku lah ya tau bakane biasa. Pejabat ya dibukakno. Tapi kira usah sombong, geng Cina, narkoba ya dibukakno anak wae biasa wae. Paham ya? Kembarane akeh maksud apa? Kembarane. Cuma cara aku nek ana santri kiye ini numpak mobil ya dibukakno, tapi karena adab. Ya. Tapi kiye ini ora usah bangga kembarane akeh maksudnya. Paham ya? Bangga bagi kiai yo mulang ini, mergo mulang lillah. Bangga mergo tahajud, mergo sujud bangga. Nek fasilitas duniawi kembarane akeh. Misalnya dadi kiai mulya gawe ta ono sing gawe nol, mangsamu bandar narkoba ora ono sing malah wayu-wayu ora brengosen ngene iki. Nak geng-gengan yo keren mereka apa? Mulyane pol ngrokok wis ning gone mulut cek ora sing nyumet to. Digane loro, cek kokar-kekar siap mati kok. Kondang. Itu mulane sing kuat sekuat-kuatnya memegang akidah Islam senajan to dalam amalia sing wis punah ora dilakoni. Misalnya riba. Rata-rata kadang-kadang wong nyang, "Lah utang kiai ora oleh, ada utang rentenir dilarang kiai, kok kiai iso ngutangi." Lah mangke kiai bang pokon ngutangi. Tapi tetap semua kekacauan ini karena sistem riba, karena sistem riba. Nah cuma riba ora usah mbok terjemah bunga jare Mbah Mun. Kowe gak usah terjemah bunga. Ya nek sing ora riba. Wis menengah riba maknane ya riba ngono wae Mbah Mun. Karena maknane kowe mempersangkakan orang banyak. Biasa. Nek ora tamanan baru riba ya riba. Maknane apa kok ora ono maknane. Bunga. Mbah ya ora pegebak kok. Karena begini ya, kalau kamu maknani bunga, tetap ada qadrun yasirun minar riba yang menjadi faktor deflasi. Jadi mau tidak mau. Nah, kita tidak pernah tahu yang seperti itu indawa kayak. Saya pernah punya 2 tamu. Sitok kiai soleh yang wedi mati, wedi akhirat, wedi neraka. Kowe ora kiai ora rasane kok bolak-balik ditamoni tiyang sing wedi mati, wedi akhirat. Sing sitok wong medhit tapi bener. Dia kadang medhit itu ya bener. Aku lagi kira wong medhit bener, selawase bener. Kasusnya begini. Ya biasalah ning adat sak dunya. Kakak adik biasa lah cek rukun utang-utangan, cek rukun utang-utangan. Itu tahun 80 atau 70 kasus utang. Nah nanti saya wis dadi kiai. Zaman Asura enak. Orang Jawa sampean zaman Asura enak yo nganti saiki ra enak tuh. Kalau nu seneng iki. Baliho teng Jogja. Ramadan maksiat libur. Setelah Ramadan titik-titik rumah saya ora maksiat meneh, libure diterusno. Ning gone daerah Warkrapyak lho nang ngene. Cok teng ya. Tulisane Ramadan maksiat libur. Bar Ramadan titik. Aku sampai mandek numpak mobil. Bangsuk bar Ramadan oleh maksiat. Jebule libure diterus. Zaman Asura enak sampai ora enak meneh, cuma nganggo tekem. Nanti apa asu enak. Berarti ki rada peminat. Kasusnya begini. Ya mau sing sitok kiai wedi dosa. Wedi riba, sing sitok medhit tapi bener. Sampai berapa lagi orang medhit bener. Begini. Ini bisa nyata, tanya ke saya. Gus, ya mbek tukaran jeneng wong tukaran. Gus, niki zaman tahun 70 napa 75 kan biasa ejek rukun misalnya ponakane sunat. Ya cah cilik sunat begini kan ponak. Paham ya biasa lah wong desa ora di duit. Wis pokoke dolo pedhetku. Kok gampang. Didolo pedhet minangka den utang. Ya pedhet tuh anak sapi lho jenenge pedhet. Paham ya? Nah, ya sudah mungkin zaman itu wong digawe mau entek 30.000. Pinten? Wong gladake ibu, gladak sing mewah iki dalem ibu. Gladak terbaik ning narukan mungkin sak kecamatan Kragan. Iku riyen Mbah Buyut itu tukune piro, Bro? 7.000. Zaman Badroman. Badroman Basidik. Ya, Mbah Badroman Basidik, Bapak Fatimah terus ibu. Kula generasi keempat. Niku mau entek 7.000. Jadi mak-mak kalau kan sering jagoan mbek mak-mak sepuh-sepuh ya, ada yang pernah budhe bulet. Iku nek adol sapi liali, iku montok duit 300 rupiah. 300. Untuk sapi. Ngedol sapi gede 300 rupiah. Tapi wis kena go mangan setahun ndak takok. Mak lha iku piro? Dhisik iku kan ana pecahan di bawah 1 rupiah. Sak ringgit, sak ketip, sak paham ya?
Oke, wes ya. Wes bayangno kan zaman dhisik. Wes, walhasil wong iku ora iso nyaur terus tukaran, ya. Bab tukaran. Bareng tukaran saiki tahun 2019. Tukarane 2007 lah pas ning gua Mas Nyai lagi 2 tahun. Ini kan bapak wafat 2005 2007. Terus nyaure iku dikrus pedet rego saiki ta rego dhisik. Lah nek rego dhisik 300.000 kan tok pitik. Emang tak arani, sing medhit iki bener lah ya lho Gus. Jarene kiai iki ku mau riba, tapi apa ya nyaur aku 300.000. Niku pitik dijat ora entuk, pitik kuru ora entuk. Lah kiai ini aku iku gelem nyaur rego pedhet iku gelem, tapi nek dhisik utangku tak dol wae 300.000 ora tak sahur 7 juta iku riba mergo 300.000. Ya iki kiai soleh goblok ya iki. Medhit tapi bener, soleh tapi goblok. Perkarane moh 300.000 dadi 7 juta. Aku mendingan jenengan wis oleh campur medhit iki aku wis butuhe mergo moh nyaur 7 juta. Nek kepengine nyaur mau 300.000. Mulane kangkang nek diutang hati-hati ka anggere nyaur saiki potensi riba. Kan yo. Jadi misale kaya batur utang salam. Kang, apa rapi Kang? Kewaya Kang tak utang pedete. Ora kan utang ora rapi kan kewaya iki. Kok kebutuhane ku akeh. Yo, oke. Terus gak disaur 5 tahun. Oke. Terus kowe piye oleh ngukumi? Kadang rego iku yo kacek akeh tenan. Mungkin nak 5 tahun sik mirip-mirip. Lah saiki misale tahun 70 nganti 2007 gak iso kepet. Iki mau kacek iku 300.000 ambek 7 juta. Pedet iki regane piro? Pedet. 7 juta. Menawa luwih nak sing limusin wis gawe pedet dhisik kan gak ono limusin 7 juta. Terus saiki pertanyaanku, ketika disaur 7 juta iku riba to, Guys? Ayo jawab. Kalau kada nilai ya malah, ora ada riba itu maknanya piye? Nilainya piye? Aku mendingan. Sing kiai yo kiai desa ora kiai saleh kiai desa ora jelas. Ora ono sertifikat. Nek cara Lukman Hakim ora ngetokno wae padha karo aku. Ya kan saleh ngawur sembrono. Mulane kadang iku lah dene sing kiai iki wong apik tenan. Kula niku mboten napa-napa Gus Pitung. Kuwatir riba. Mergo kiai glebeng mamaten. Ya iki saleh. Ya ndekne wedi tenan mbek riba. Tapi jenengan yo wah matene wong saleh rek tapi yo campur goblok. Ya aku mendingan ya ngaten mawon nek ben riba. Pak, sing mbok utangno dhisik apa? Sapi, Gus. Ya wis ngono nyaur sapi ya nyaur sapi. Kon tuku. Ya sapine nek dhisik kuru ya kon tuku kuru nak ganteng kan. Lah gendenan sing medhit ketok ndole. Tapi misalnya ra diutang, Gus. Tak rumah wis anak putu bar. Rati mau di anak putu buyut bareng. Pemenan anak sapi selingkuhan terus malah anak putune nang ndi. Jare sing utang. Iya nek dia anak putu, lah anak sapi mati. Lumayan tau utang aku ora mati. Bareng iki. Nah, kasus seperti ini sudah mau tidak mau tetap kita terus saja. Orang nganggo emas yang nganggo sapi. Nanti kalau studi istilah Quran, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum sementing filosofine napa? La tazlimuna wa la tuzlamun. Saiki misale sing utang iku nyaur 300.000 senajan iku harga sapi di tahun 70. Iku dolim to. Yo dolim 300.000 untuk pitik. Mungkin nek jago saiki kula nak manakipan 300.000. Paham ya? Kula nak mayoran pitik ngongkon mabuk iku sitok 150. Cukup wedi jago. Nah, berarti mau loro 300. 300.000 ditukono. Sapi ora entuk. Nggo tuku kuota untuk piro ya lho. Bang. Iku nggo pas ya. Oh, nggo pasanane ora cukup. Kita pumat semua regane 3 juta luwes. Nah, seperti ini makanya kita tahu yang diarani riba itu naiknya harga apa naiknya misilnya barang itu. Makanya ulama berdebat. Kalau naiknya harga ya dari 300 jadi 7 juta itu naik secara angka apa? Tapi tidak secara nilai apa? Wong di duit 300.000 tahun 70, agar wong saiki di duit 7 juta gagah dhisik wong di duit 300.000. Wong di sekolah kula nu sangu 5 rupiah. Saiki Hasan anak kula sangu 5.000, gagah 5 rupiah zaman dhisik supaya orang kaya. Saiki 5.000 cah yatim mau melarat ya sangu 5.
Ya mendhisik aku mondok lah iku ning sarang, aku jek eling. Kos iku ning sarang iku mangan iku sak wulan 13.000. Kok aku mondok iku kos iku sak wulan 13.000. Sak wulan. Saiki ning sarang kabare sekitar 300.000. Lah misalnya itu zaman pondok utang bukos 3 wulan. Terus mbok sahur 13.000 ping 3. Piro berarti iki? Piro? 39. Mbah es meh mati saiki kowe dadi kiai Mbah es meh mati. Mbah Pur ya 3 bulan boten bayar. Nah niki kula bayar 800 apa 39. Iku stres to. Kowe wis kiai, mok wedi dosa diutang, tapi nyaure modele. Sarap iki sarap. Mesti ora entuk sertifikat kok kemenak. Kowe wong yo mikir yo tetep dikrus lek dul apa? Dikrus. Saiki nek sak wulane 200 ya berarti 3 wulan kowe nyaur 600. Paham yo. Tapi kira riba. Ya biasa tapi terus iku riba ta ora riba ora pokoke utangku 3 wulan sing saiki regane. Piro? 600. Tapi iku riba. Dhisik wong 13.000. Iku jenenge wong takwa campur goblok, paham ya? Maksudnya takwa iku ngene wedi riba, tapi ya goblok karuan nilainya duit wis rubah. Paham? Lan sing bahaya zaman akhir ya saleh campur goblok, mbok gedhinge iku saleh. Mbok dukung goblok. Kan bener Imam Syafi'i, Imam Syafi'i nak fatwa sugeman to. Para wong fikih watine atus ya jogeman para wong sufi ku goblok ra fikih. Terus para sapa ya sing sufi ya sing fikih. Iku jarang bahaya, jarang lah pokoknya golek iku nek ora ya ora usah. Wah, nek ora ya ora usah. Masyhur agama ini sampai faqihan wa sufiyan wa kullu sama. Jadi ada fakih, ada sufi. Kamu jangan milih salah satu. Karena apa? Yang satu fahada qaul lam yaduk qaul burutu. Wong fikih watine atus. Padahal Mas Syafi'i presiden fikih wong fikih watine atus. Lam yaduk qaul burutu kok atine ora ono takwane blas. Tapi wong sufi wahada jahul, wong sufi padha dene. Goblok era karuan. Jahil iku cek lumayan, jahul iku sangat goblok. Lah kowe yo ora sufi, yo ora fikih, berarti yo ora goblok. Yo ora atine atos, malah penak. Mergo yo ora sufi, yo ora fikih. Berarti yo ora goblok. Lah nek takoki, kowe sufi apa fikih? La sufi wala fikih. Fa inal fikih qasin qalbu wa sufi jahul. Wa ana laysa fi fikih wala fi sufi. Fa ana laysa fi qasin qalbi wala fi jahul. Berarti kayak lawal apa? Tapi lawal mlebune wong munafik la ilaha illa munafik ku gelar lawal. Nah ini ngaji apa salam safi ono wong makome apa? Lawal. Ane sarang ngeroncam beli ora mukhadara ora MGS lawal lagi. Lah MGS wala mukhadara ta iku apa? Lawal. Kok kangkang darane mondok ra sregep, darane ora mondok wong jero pondok ora cah pondok. Iku jenenge apa? Lawal. Nah makanya seperti ini, makanya benar Sayyidina Ali wong saleh kok ora cukup, tetap kita butuh ilmu. Lah butuh ilmu piye tetap wa intub tum falakum ru'usu amalikum. Sekarang rasul mal yang dipakai ngutangi itu pedet, ya hitung pedet saja. Karena kalau dihitung uang itu pasti ngalami penurunan. Paham ya? Kudu gelem ra karena kita akan ngitung uang pasti doleh. Mosok utang pedet sing dhisik bayi 300.000 bayar 300.000. Sing saiki 300.000 itu nilainya 7 juta. Lah nek misale anak itu nak digelembungno Gus, makanya yang memutuskan ahlul khubro apa? Ahlul khubro. Kayak tadi misalnya ke kos ning sarang 3 wulan gak bayar, mak-makan empos saiki wis mati terus kowe rono mau nyaur piro 30.000. Padahal guys kiai wedi dosa. Tapi ya wedi donyamu ilang. Ini berarti kan wedi itu. Nyatane nyaur kan berarti wedi dosa. Tapi wedi kelangan duit gede. Terus dikilah-kilah mung dhisik utangku mosok ngono tak bayar. Tak mau niku. Makanya Rasulullah itu hebat nak ngendikan khairukum ahsanukum qada'an apa khairukum ahsanukum. Jadi Nabi ngaramno riba, ya Nabi ku ngaramno riba, tapi nyaur dengan asumsi. Napa nyaur dengan asumsi? Masyhur Nabi nate utang pedet. Barang bar setahun lho apa nyaure iku gede. Napa? Tapi Nabi ra darani wajib nyaur gede. Ketika ditanya ya Rasulullah jeneng utange jenengan pedet kok saiki dadi sapi gede. Nabi jawab khairukum ahsanukum qada'an. Api-api nyaur sing paling apik. Tapi Nabi ra ngutus riba, tapi nglakoni. Mergo nek sing mbok utangi wong medhit pikirane lha kok sahur pedhet. Sore cek 2 tahun wis go wedi ngono. Ora repot gak dikono. Tapi kowe majibno berarti ngolahno riba. Paham ya? Ya ngolahno riba saka pedhet kok dadi
Tapi kan mulai riba. Tapi misalnya ono wong nglakoni iku tanpa niat riba ya apik. Nyatane cara dibarno ya gede. Makanya angel nih bab riba ora usah mbok lakoni, cuma kene kudu ono khosyae ning pangeran. La khosyaku bil ilmi napa? Ora bisolahi. Yang saleh ora cukup kanggo dadi saleh. Ilmu lho kan. Mungkin perilakunya saleh tapi ilmunya enggak. Tapi ya itu ya bantah. Gus, lah berarti nak duwe muda jenenge riba. Lah ngono ngene, Pak. Sampai nak diutang zaman cilik 5 rupiah gak iso nyaur. Mergo pecahan terkecil saiki 500 semua. Misalnya aku gak cilik diutang 5 rupiah. 5 rupiah. Paham ya? Saiki ape nyaur sing tak utangi. Pecahan terkecil itu 500 rupiah apa 1000? Terkecil 500. Pak riba. Mergo 5 rupiah jadi 500. Berarti riba piro? 400 95. Apa golek pas 5 rupiah? Kan. Itu kan satu kebodohan. Cara berpikir jangan gitu. Jenenge nganti utang itu berarti barang ini bisa dihartakan. Jenenge mutamawal. Mutamawal. Jadi 5 rupiah zaman itu misalnya kena nggo tuku pitik cilik utawa kena nggo tuku apalah. Lah saiki 5 rupiah yang sama nggo tuku apa ora kena. Kerupuk itu ora ono 5 rupiah. Paham ya? Cilok pentol. Nah berarti kan 5 rupiah dulu itu ketika utang mutamawal bisa dihartakan. Sekarang sama sekali nggak bisa dihartakan. Cara berpikir gitu, jangan angka 5 rupiah. Paham ya? Lain seperti itu nggak bisa dikatakan. Makanya menurut saya tetap kita pakai teori riba. Barangnya saja kita itu. Misalnya kayak kasus ngutangi ponakane pedet ya kita ngitung pedetnya saja. Jangan harga. Kalau harga ya mau 300. Paham ya? Mengenai kena diutang terusno. Ya tentu normalnya emas, apa? Kulo ini buatan sombong, saking hati-hati kulo. Saking hati-hati kulo tanggungan. Saya kemarin itu kan tahun 2000 berapa lupa ya, sekitar 2016. Jadi 2000 berapa? 2019. Ya insya Allah 2016 mungkin. Saya itu umroh dengan Hasan. Pas itu sekitar saya pokoknya bayar di travel itu pakai uang saya bayar di travel sekitar 24 juta. Ya 24 juta bayar ke travel itu sudah suntik meningitis paspor macam-macam 24 juta. Itu saja saking adil saya. Ya adil saya ini tahadus binikmat karena Rasulullah menyuruh adil. Tak tulis di buku saya 24 juta. Terus saya itu punya resi ya, saya karena pernah belikan emas ibu punya resi di tanggal yang sama karena saya syukuran saya. Itu pas itu emas harganya 400.000. Berapa? 400. Terus tak hitung. Berarti kalau 24 juta di kris itu dapat berapa gram? Berarti 24 juta dibagi berapa? 400.000. Ya. Berapa? 400.000. Kira-kira kan per 1 jutanya itu kan dapat 2 gram lah misalnya, paham ya? Berarti kalau 24 kan sekitar dapat 48 gram. Paham ya? Atau berapa lah? Tak hitung detail. Sampai di buku saya tak tulis Fa'arbaun wa isruna juta tusawi qimata zahab sekian gram. Apa? Sekian gram ini, saya ulang lagi ya, sekian gram ini nanti yang tak pakai patokan ketika misalnya suatu saat Biha atau Mila minta saya umroh kan, atau suatu saat adiknya saya tidak tahu. Yang penting saya kalau ingin adil itu ada ukuran. Apa? Ada ukuran. Karena kalau rupiah pasti merosot, apa? Merosot. Jadi nanti terus saya kalau ingin taswiyah benal aulad orang lagi karena perintahnya Nabi, nak iso saya akan taswiyah benal aulad. Misalnya 10 tahun kemudian Mila minta mayusawi umroh, minta umroh atau mayusawi umroh atau yang sepadan. Maka saya akan merujuk krus itu. Jadi misalnya 24 juta itu misalnya kok dapat emas 50 gram. Saya akan merujuk 50 gram itu bukan nilai uang 24 juta karena uang ini pasti turun apa? Padahal saya ingin adil bainal aulad apa? Sampai segitunya sih. Makanya tetap benar sosakawah lagi ketika inna ma yakhshawaha min ibadihi tetap paling mesti pengiran ulama. Masuk sama uraan koyo kula. Kusuk-kusuk sama kusuk boleh wedi riba tapi mesti bayar aja. Allah karim. Lah ya wedi riba tapi wedi bayar. Ikan benal khusyuk wal bakhil wal macam-macam. Ya ternyata ketakutan dia itu jadi golek mak-mak ning sarang iki wedi utang kok mlebu neraka, nak gak nyaur. Iki bareng nyaur dikur saiki moh mergo kakek. Lah makane bilang benal khusyuk wal bukhal. Oh.
Tidak dua aku mungkin nyaur yo. Khusyuk. Tapi bareng bayar apa nih? Bukan. Kemilah ndi? Atuk kemilah dadi ulama. Carane ngono nak kepen gak kontroversi. Tak. Sajane saya iso dilacak. Emas itu harganya terdata. Misalnya 13.000 takokno zaman itu emas regane piro karena emas gak pernah bohong sampai sekarang terus dunia itu emas gak pernah bohong kan semua kitab pun mengatakan uang itu kon ngerus emas dan dunia pun ya sama sepakat kalau semuanya digerus emas jadi nanti saya tetap ingat ketika saya biayai Hasan umroh 24 juta itu tusawi sekian itu yang nanti tak pakai patokan kalau suatu saat saya ingin taswiyah benal Allah taswiyah dan itu perintahnya Rasul. Aku ya wedi kan jenengan. Tapi saya kan tidak mungkin secara tradisi para nabi kita tentu ingin meniru para nabi kemudian umroh sama pihak dulu nggak mungkin sama milad dulu nggak mungkin karena tradisi nabi tentu takdimul ibni alal binti apalagi dalam hal ibadah itu kita mendahulukan yang mana lama. Dan seperti itu orang alim itu yang tahu karena makanya saya senang sama tradisi orang-orang alim. Kayak Gus Naji itu, Mbah Mun itu luar biasa hati-hatinya. Misalnya sawah paling besar sejarah ini dulu milik Basiber. Milik Basiber kemudian sampai Mbah Mun. Kata Mbah Mun, sawah itu sebenarnya tak kayak anakku paling anak. Dia kok Basiber, Basiber wong anak. Sebenarnya tak kayak anakku paling anak. Jadi sampai sekarang dia pikirannya saking hati-hati. Tetap min alimin ila alimin summa ila sampai segitunya. Ulama khosyahnya sama. Karena ya memang harus seperti itu. Apa? Ya harus seperti itu. Dulu ibu saya itu punya bali yang biasa dipakai pinarak Syekh Hamzah Syafi'i. Buyut-buyut saya yang alim-alim benar gitu. Yang dikasihkan sama ibu ya dikasihkan sama. Tung bali iki dipakai wong alim-alim. Sing rodok mirip mbah-mbahmu sing parke kuku tak. Itu orang jadi tradisi orang ulama itu luar biasa. Harus dicek. Orang-orang misalnya kitab wasiat atau juga no salam terus jadi jimat malah jadi khurafat dan bid'ah apa khurafat misalnya di kitab tafsir Bedawi atau tafsir Mereka buyut-buyut mestinya tiga anak putu ini kalau nggak mutola tiga anak putu sing alim terus disuwun peneng lemari tiga imori pedak Jumat kliwon tiga kembang nasib gara-gara babai alim era anak putu mau kultus mbek mitos maca ra iso kok mori tiga lah lah bariku rezeki jembar baru jadi danyang oh tapi nak tiga anak putune sing alim mah digo perbandingan mbahku zaman maknane iku piye digawe takrirane iku piye bahasa lali mengono termasuk baru kayak tafsir Bedawi ini buyut-buyut karena buyut saya dan beliau itu sama. Jadi karena beliau kan ibunya namanya Badia, buyut saya kandung namanya Sofia. Badia itu adiknya Sofia. Jadi ada kitab tafsir Bedawi itu diwaris. Semuanya pernah belajar itu. Dulu dipakai Mbak Mufid, dipakai bahasa. Saya pernah pakai 2 bulan. Sekarang dipakai Lukman dipakai. Jadi dinaubah apa? Dinaubah. Sehingga kita tahu, oh gaya buyut ini, gaya bahasa ini. Bahasa saya punya catatan di sini. Hal Mahfud ada tulisannya, yang pas Mbah Mukhed ya. Pernah tak bawa 2 bulan. Kemarin dicari sama Mbah Nis yang pernah keluar ke sini. Ya itu misalnya, terus dicekal putus sing ra alim kan mau. Di Rosi itu sudah ada ya kok. Mori. Ya Allah, ora tangisan kita be di madai. Nah, itu kan penting ya. Lha ada misalnya sama gawe wong alim diwaris wong alim terakhir kena putu kedonya, juga ternak wedhus ya. Ora nyoro ya. Ya nak ijek ngono lho Mas. Terus anak putune terus fasik ya, digo markas dangdutan ora. Maka tradisi ya tawarai kena penadil ya. Kalau belikan sesuatu itu tusawi kada. Nggih, tusawi kada. Dulu ketika Bapak beri saya sesuatu yang saya tahu mungkin suatu adik saya mungkin enggak menangis dikasih Bapak itu ya tak terus Mas. Sehingga kalau saya merasa utang sama adik-adik saya yang yusawi kada apa? Yusawi. Makanya tulisan saya tadi tentang biaya umrohnya Hasan yang tahu ya Hasan. Meskipun masih kecil tak kasih tahu. Mungkin suatu saat Bapak ada bisa membalas anak-anaknya, mungkin Bapak keburu meninggal. Kalau kamu suatu saat mapan, terus kamu balas ke ponakan-ponakan kamu, ya Pak. Biar anak itu kulino tanggung jawab, kan tadi harus ada taswiyah benar abna. Kalau kita ada bisa harus diwasiat. Apa harus? Dan itu fair. Sampai segitunya ulama tapi.
Ya pedangi Basiber itu kabeh muridnya tahu gitu. Aku termasuk murid yang pernah ditunjukkan. Ya kan ada sehingga warisan itu kabiron angkabirin sehon anu sampai kalau tidak habis gitu. Karena nanti orang nggak tahu fungsinya, nggak tahu fungsinya, nggak tahu filosofinya. Bayangkan nyesali kitab terus dibungkus mori dikei kemudian kayak apa? Nah menurut saya jimat-jimat wali songo itu nasibnya seperti itu. Dulu Sunan Bonang manggil tongkat itu tradisi yang soleh jadi nganggo tongkat. Imam Syafi'i itu ketika sehat nyun sewu ya pakai tongkat. Ketika ditanya kenapa engkau pakai tongkat kan sementara engkau masih sehat, wiling-wilingan aku itu musafir. Dan yang dunia orang tenang mergo musafir karena orang bawa tongkat itu kalau dulu kan karena musafir. Paham ya? Nah, ono kula kena nggo nuthuk ya. Nak cara wong nakal kena nggo nyolong bajakan macam-macam. Karena nakal ta ora kan gitu. Ya Nabi Musa kan gak nakal. Lah kowe misale nakal kan nggo macam-macam. Itu tongkat. Gua nyuwun sewu wali songo diwaris dukun. Kira-kira iku dienggo filosofi iku ta terus dienggo jimat. Kira-kira jimat bungkus mori ya. Kayak ya apa? Kembang terus ditosno ning jenderal-jenderal sing seneng dukun ini mahal ini tipake wali. Kali Joko kan. Tapi ya bolak-balik golek tiyang. Gus, jare jenengan di klambi untuk kusuma. Kok ora? Panjenengan petani Bandul Sari. Lu lar Gus, lan biasa mah. Wo teng Gus jare kiye-kiye sing gadah jenengan. Biasa mah. Oh, kiye golek klambi apa untuk kusuma. Misalnya aku duit akehno ora satu tuku, tukokno ning pasar mboten Gus sing asli. Lah kain kabeh ra asli. Mosok ana kain palsu, duit tapi ana palsu. Mboten Gus sing asli kok Kali Jogo. Kita kono Kali Jogo. Ono gugah wong. Ana kalau ini jarah Kali Jogo, mbah iki piye kok ono ngene barang. Iku gara-gara mau salah asuh ya, salah asuh. Dhisik wali-wali go tongkat ya biasa ya tuku ning Demak, tuku ning Kudus ngono ae. Nah, berhubung dicekel Nabi Musa terus sekti, jajal cekel kowe ora ono gunane. Sing jodhok sing nyekel ora tekan. Lah saiki ya ning ning Turki. Jajal kalau nyekel Rajab Thayyib Musa Israel keprawani padahal ana museum tongkate Nabi. Mesti jaduk sing nyekel ora tongkate aneh-aneh. Sing jaduk tongkate ta. Wonge. Wonge masa Nabi Musa ora go tongkat tetep sekti. Lah zaman Joto tongkit apa nganggo tongkat tuntas tetep mengkipyu. Dijaduk wong ya. Nah cuma nggo tongkat pantes-pantes sih, ben keren apa. Maksudnya sing kuat yo apa? Wonge. Nabi Musa tanpa wong buktine kramate Nabi Musa ya tangan lawaran dikenakno keluar sinar sampai Firaun usi to. Jajal tangan. Jadi tongkat itu mau sarana apa? Sarana. Tongkat ditekel Sunan Bonang ya sekti. Nggo nunjuk iku dadi emas. Jajal tongkat Sunan Bonang waris kowe. Nggo nunjuk wit-wit. Oh, dadi emas. Wong darane stres. Mergo ora ngarah dadi emas terus didang-diding kok. Kowe wong ku mikir. Oh, seorang pula balik ditabu jenengan iki. Pancen sebagian warisane Mbah Sam nggih teng kula, warisan suki-suki teng kula. Yen zaman karo Sugeng sebagian iki aku ora usah kowe iki sing kowe iki. Karena dia yang bidangi itu karo mungkin suatu saat. Tapi yang penting itu harus tinggal ahlinya karena kalau enggak itu mesti disalah pahami. Jadi umpama awak maris tongkate Sunan Bonang ya ora tak nggo diding-diding kelengkeng dadi malah gulu kowe kowe ora ngaji. Malah karwan manfaat ini tarbiyah. Didik malah ora usah dibang didingi kelengkeng ra dadi mas malah isin ada nggo nuthuk karwan loro. Aneh-aneh wae. Mujizat sing sekti ku wonge nabine dol-dol. Nek barange biasa wae. Sing sekti ku wonge enak wae. Jajal banyu Zam-Zam. Misale sing kelaparan ora ngombe iku salam. Banyu tenang. Terus mengkejet-kejet Nabi Ismail, banyu ora mentol ya Allah, kekasih jenengan kurang banyu. Banyu ora mentol. Mergo sing kejet-kejet Nabi Ismail. Jajal kaya dibarno. Alam ngrespon pilih-pilih wah. Kejet-kejet gak kurang ngombe, alam tenang ya santai. Paling bumi ngenteni mati ini. Bareng Nabi sing kejet-kejet itu Ismail. Alam respon apa? Respon. Langsung metu dadi napa yang kanjeng Nabi apa? Kanjeng Nabi pakai perjalanan Tabuk ra ono banyu. Alam respon. Sumur sing selawase kering
Bareng Nabi ngutus iku nimba kok kono. Mboten enten banyu Nabi delok langsung ono banyu. Karena alam enggak terima kekasihnya Allah. Enggak usah. Ora kowe enggak ono. Mati Allah. Mulane wong yo mikir malah terus golek tongkate Nabi apa Musa. Ono golek ini ngene Turki. Enggak jadi museum bu. Lah masih aja jual kalau Israel kalah. Kalah nang jadi sekti nang Rajab Thayyib rono marani Israel. Ayo tanya wani. Aku wis gotong kate Nabi apa? Musa. Oh ora ono ngene apa? Anak. Ya dari kalau suwon ya jadi riba itu gue jangan ngandalo soleh tok bener Imam Syafi'i. Orang soleh harus kita hormati, tapi nek hukum tetap anut ulama. Wes fasik-fasik ulama ulama itu lebih bisa kita hormati. Kalau ngendikan hukum wes fasik. Syukur-syukur ndak fasik. Ya syukur-syukur ndak fasik. Karena sak fasik-fasik ulama titi-titi ilmune pangeran tetap duwe khasyah, napa? Duwe khasyah. Mulane saya Abu Bakar satu ketika ditanya antarane wong soleh goblok ambek wong fasik. Wong alim apa? Fasik. Dari Abu Bakar satu sakjane aku ben soleh goblok, tapi luwih merusak agama. Napa luwih merusak? Makanya masyhur Dewi Sayyidina Ali, qasama dhuhri rajulan. Jadi tagnya aslinya seperti ini. Qasama dhuhri rajulan. Yaitu apa? Jahilun mutanasikun wa alimun mutahattikun. Terus di nazum napa fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbaru minhu jahilun mutanasikun. Bodoh tapi soleh, ngel-ngel wong. Digedhingi iku soleh, didukung iku ora ndek orientasi. Ora ndek napa? Orientasi izatul Islam dan Muslim. Serang duwe kan pikirane kudu enak lho. Lalu saya Abu Bakar satu dia cerita. Kalau mengenang teman. Jadi beliau itu cerita ada dua ulama debat. Lalu orang ini baik mana? Iki tetap lumayan wong soleh, piye-piye soleh. Budullah piye-piye soleh. Sing tok muni ora tetep apik wong alim. Piye-piye alim senajan to. Fasih. Terus dua ulama ini ayo buktekno. Lucu ulama nganggur mestine. Wong loro ya ulama-ulama amatir menawa kan gak mungkin koyo Mbah Mun bature kan jajal ngono ya menawa ulama sing cek setengah ustaz ngono. Jajal wong loro. Jajal pertama marani abid sing mutanasik, abid sing jahil sing mutanasik pas salat. Jadi ngabid yang bengi-bengi salat di kamar. Waktu istighfar nangis macam-macam. Si wong ulama loro mau ustaz lah gak meneh. Ustaz loro ya fulan. Aku krungu suwe ibadahmu, ana rabbuka aku pangeranmu. Aku ora ibadah wis suwe ku sakake. Ya mulai sesuk ora usah ibadah, wis tak ridani. Ras apa hore pangeran matur nuwun. Sesuk ora ibadah kula lagi pun kesel Gusti matur nuwun mat. Akhire jare sing pro wong alim fasik, balamu kepikir karuan. Wong kok ora roh akidah. Nek ora roh akidah ra ya roh suarane pangeran laisa bisotin wala harfe. Niki ra ono ngajine blas. Wong suarane makhluk kok darani suarane pangeran. Kok ora tau ngaji. Nek suarane pangeran laisa bisotin wala harfe. Delok balamu kok goblok ngono. Nek tau ngaji kan ngerti. Wah gak mungkin suarane Allah kok suarane makhluk. Iku mesti hok kan ngono nek tau ngaji kan mesti. Ayo. Akhirnya kan menang sitok, no? Saiki ayo golek wong alim fasik. Digoleki lha apa? Pas mabuk ning masjid aduh. Fasik. Jadone pas mabuk ning masjid ngefly. Gara-gara emang jenenge mabuk. Tapi ada sisa-sisa ulama mabuk ning masjid ora ning masjid. Subhanallah. Oh, wong jenenge mabuk sakau mabuk. Wes iku sing pro wong alim fasik wis entek ati. Waduh, jagoku kok ngene. Padahal 1-0 kok. Akhirnya gentenan dites bocah. Ya fulan, ala tastahi minni. Kowe ora isin mbek aku, wong kok penggaweane men maksiat. Iki kok ora isin mbek aku iki pangeran. Awak aku iki pangeran. Kok yo diisin. Wong kan maksiat. Lah sing mabuk lalah bawa pedang. Dikuwetar. Ya fulan, ulimu kal ana rob. Kita dudono pangeran ku sapa? Ana pangeran kok omong dibuat. Dene wis mabuk iki jek roh nak Allah lesa kamisli. Seun. Roh nak Allah mukhalafatul. Oh, pangeran kok omong-omong ngene ora. Fulan, iki wedang kok ora ketekel. Ketekel tuntas. Akhirnya menang sing pro ngalim fasik menang. Oh. Cek waras to akidahe Mas yo. Sing sitok wis maksiat hura-hura wis dipensiono sangka ibadah. Matur Gusti oke Gusti matur.
Iku cerita. Tapi ya ketoke ngono tenan. Oh tenan. Wong fasik-fasik ku teke cek tumer. Wong fasik iso ngaji lho, ora kudu alim banget, pokoke iso ngaji. Contoh gampang Indonesia kan akeh wong fasik Islam. Partai-partai Nyun Sewu sing afiliasi ke Kristen ora paling blas, gak ngangkat. Coba kayak wadal partai itu nyumbang iklannya di TV kayak apa? Di Indonesia ngangkat enggak? Enggak. Fasik tetep milih itu ya partai sing ora Kristen, gak kondang temen fasik Indonesia. Iku tau ngaji ku. Ngaji ora hukum ya, Pak. Oh. Kayak igel lah, milah ya haram ngene ro. Oleh Saliatul Kafir itu ngaji cek eling takrife cek eling. Ra iso maca Allah tau pasanan. Malah Indonesia wangel ditembus perkarane mah. Wangel kan Indonesia kondang kan. Ya adanya memang orang soleh yang bodoh itu bahaya. Mosok wong ngaku pangeran dianggap ngapa pangeran. Anak saya Zain Habib Zain malah ceritane luwih elek meneh ceritane beliau gambarno luwih elek meneh. Ana wong soleh goblok. Sange gobloke kesuwen sinau tapi ya sinau goblok mesti wong goblok. Dari Habib Zain. Ini iku roh iku mau haram zina tok. Zina iku apa nglebokno alat kelamine wong lanang ning alat wong wedok yang tidak nikah apa? Sahih. Ini ceritanya Habib Zain, saking naiknya orang nggak pernah ngaji tadi. Pak Akoda Atanan, dia kemudian tuku khimar itu pelampiasan. Jadi karena dia nganggap definisi zina itu tidak memasukkan ityanus bahain. Jadi itu so gede. Jadi makanya ulama-ulama itu ngarang sekian naiknya orang yang ingin soleh tapi bila ilmu. Makanya saya senang jadi beberapa ulama sampai apa ikuluman tiwiri ilmin ya'malu a'maluhu marjudun itu bukan karena gedeng orang bodoh enggak, masalahnya mereka sok juga setelah sholah itu sok itu yang mari kita lawan kan soknya bukan bodoh, anak bodohnya bodoh aja bodoh ya orang di netok akeh lah mayoritas. Ini masalahnya soknya ketika dia sholah misalnya gini, ada orang berdina itikaf di masjid seakan-akan dia lebih punya otoritas ngomong hukum, paham ya? Ketimbang kang sing ngaji takrib tapi sholatnya berduduk serokokan dengan bariku ning warung utang, bariku ning dalan-dalan itu kan sawangannya wong fasik. Tapi utek cek tumerap tentang hukum-hukumnya Allah wong ndekne ngaji napa? Timbang mau rutin ning masjid tapi gak pernah ngaji. Jajal lah wis takoki. Mbah, jenengan anak biasa teng masjid itikaf ya. Iki kula badhe bagi warisan anak kula lanang wedok sepundi. Ya padha wae padha-padha anak. Iki jawabe ngono. Ora tau ngaji. Beda mek kangkang biasa ora pandangan. Lanang mbek wedok beda. Wong lanang rong gendongan wong wedok sitok. Ana Qur'ane. Apa ora roh tapi aku ora. Ku takono nomere ora roh, aku ora sregep tapi cek roh nek hukume ngono. Lumayan to. Lumayan aku ora sembrono. Terus jadi teman bahasa dari kabirun alimun mutahaddiq tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasi. Jadi maknane wa akbaru lan iku luwih gedhe minhu dibanding wong alim sing mutahaddiq jahilun utawa wong bodho mutanasi pun kang ahli ngrusak-ngrusaknya wong alim fasik luwih ngrusak wong bodho ahli. Coba ada nabi palsu itu ya korban wong saleh. Jenenge Ahmad Hulam bin Ahmad Mirjau saleh ra karuan nama. Khusyuk. Wong e khusyuk saleh ra tau maksiat jenenge Hulam Ahmad. Tapi goblok ora karuan. Dekne ora pakem nak Nabi Muhammad itu nabi akhir zaman. Orang bulan India itu melawan Inggris itu mati-matian dan digerakkan oleh ulama. Digerakkan oleh ulama. Terus Inggris mikir, satu-satunya yang bisa memecah orang India dan melawan Inggris itu satu. Bikin mereka pecah. Caranya gimana? Bikin nabi baru. Tenang. Akhirnya Hulam Ahmad itu disolehkan, khusyuk, terus kowe iku pantese nabi. Sak kowe soleh ngene trimo kiai ora pantes nabi. Dirayu gitu dekne terus memaklumatkan diri dadi akhirnya wong India pecah karena ada yang fokus ngelawan aliran sesate Hulam Ahmad, ada yang masih fokus ngelawan Belan. Mergo dekne khusyuk. Ya mau Hulam Ahmad kelananan suwek-suwek ngegeng perapatan yo ora iso dinabekno to. Nanti dinabekno mergo samane ora tau metu kamar khusus. Jadi ternyata tragedi jahil mutanasik itu bahkan dalam hal kayak siapa? Hulam Ahmad.
itu bahaya betul, bukan sekedar bahaya. Nah, kalau suwun kangkang kudu seneng kan. Wajib takrib menjadi tolis, dan serapa mbak kau ngalor. Tidak perlu perapatan, mutolak amin menjadi tolis. Enggak lagi. Semua tak mantuk. Tak kau paham? Oh, rai pangel. Terus aku lagi sadar nak aku rai iso mantuk. Bila mantuk sadar nak rai iso, ora kok mantuk isine. Oh iya, sebelum aku rai iso. Dadi oleh nyimpul apa? Sebelum aku rai iso. Kami berdua berdaya, mengenai benar saya Nabi Bakar satu. Ternyata sing mabuk wae jeeling nak Allah itu nak ngendikan laisa bi harfin wala sautin wala yusbihu kalamuhu kalamal makhluqin. Allah nak ngendikan orang mungkin suruh kalame makhluk. Kan itu bedak. Ya fulan ulimu kal ana rabbak. Hei fulan kita ulang pangeran ku sapa? Pangeran kok ono swara ngono iku apa-apaan. Iya dak untung ra kecekel. Oh ketika bantai tenan, cincang tenan wong mabuk ya apa? Akhirnya menang siapa? Menang sing pro ulama fasik. Mereka sing kita mau pensiun ibadah, oke mau. Dibebas nawa. Makanya Abdul Qadir ngendikan kan gitu. Ketika beliau sudah puncak ibadah puncak ibadah, kemudian setan gerak, ya setan gerak itu galau apa? Galau. Dan setan itu kronologinya yang mirip zaman Allah kayak Nabi Musa. Faida nurun ado abis sama ada nur. Sinar gitu di atas langit. Ya mirip-mirip kayak ketika Allah metuki sampai sini. Musa. Dene ra goblok setan. Nabi sama Abdul Qadir Jani sempat kaget. Barang didelok, ya gayane gaya pangeran. Ana rabbuka, aku yo pangeran. Kowe ibadah wis suwe dul qadir saiki faqat abahtu lakal muharraman. Saiki wis tak bebasno nglakoni apa bebas. Abdul Qadir karena dia ahli ilmu apa? Langsung muni ihsa ya lain, kowe jancuk iblis ini gambar. Ya lain wong sing dilaknati. Ora mungkin kowe pangeran. Akhirnya setan mau, ya setane ya akhirnya fair. Kowe kok roh aku setan bima alim ta anis setan kowe kok ora ya merudi kaulika abahtul lakal muharram. Alim tu annahu la ya'muru. Tapi apa jari setan itu? Untung kowe selamat. Aku gagal lo calon 70 wali, gak sido jadi wali, gara-gara tak gudongin. Jadi 70 wali digagal lo setan dengan modus seperti ini. Nah, kira perlu digagal lo kan gak wali, jadi serasa digagal lo wali. Jadi setannya rasa kangelan. Nah itu gak nominator wali, itu ujian terakhir gagal dengan modus seperti itu. Abdul Qadir ketika enggak gagal dari setan, kamu bisa gagal dari godaan saya karena kamu tahu syariat apa? Kamu tahu syariat. Jadi pengaman dari godaan setan adalah syariat. Ada ulama lagi malah lucu. Ada ulama itu alim alama, dia sholat di masjid. Kemudian dia punya wiridan yang luar biasa. Wiridan itu luar biasa. Hasil terus ulama itu keluar dipeduki setan. Memang di antara syarat ulama pernah ketemu setan. Sing ulama kaliber. Kita tahu ketemu setan. Tahu loh? Karena sudah bersemayam jadi orang ketemu. Kalau terlalu dekat itu kan gak iso dipeduli ya. Karena wis apa? Semayam. Iya, semayam nanti kan. Setan mirip Adam ya jadi majrah. Ya jadi majrah. Kan kira oleh ngombe darahmu, berarti ngombe setan. Beredar ning dindi setane. Tapi ning awam malaikat ya kayak pas ngaji ini malaikat. Jadi beredar malaikat dan setan. Imam Ghazali bangun itu ada pertarungan dahsyat ning awam antara malaikat dan pemenang di. Singkat cerita terus si setan tadi metu. Pak Yai, saya berjanji kalau wiridan itu tidak engkau ajarkan, saya berjanji anak putu ini jenazah bakal lakukan. Kiai tadi sempat tertarik karena dijamin nggak digoda anak putu kalau nggak ngajarkan wiridan. Terus sempat tertarik ya, baru jangan mikir setan itu tukang bodoh. Akhirnya kiai itu mendingin, hei ngomong di masjid, rene tak ulang wiridan itu. Terus setan loh, awas kau tak goda terus. Aku ora ngarang nuruti setan. Wong wiridan niku barang apik cara syariat kudu diulangno. Kok malah kowe ngajari ora oleh diulang. Berarti ajaran yukhalifus syariah apa yukhalifus syariah. Setan iku pas wala ngene. Yo ngene iki semana aku kalah terus mbek kowe. Dirayu ora kena. Tetep kowe konsisten nglakoni syariat. Jadi sempat tertarik mau di komitmen kitmanul ilm demi perjanjian setan gak bakal apa digo. Karena dia sadar loh, kitmanul ilmi ora haram, tablighul ilmi ku wajib. Wah, berarti gak benar.
Langsung wong ning masjid ijak kumpul, rene kabeh tak ulang muni ganti. Oh, tangisan kok. Makanya kalau suwon, kalau ada suara hati di hati kamu, lawanlah dengan perintah resmi syariat, apa? Lawanlah dengan perintah resmi syariat. Ya, misalnya kiai kadang kecewa ambek santri ini, tapi ya tetap mulang perintahnya pengira. Nah, kecewa ambek santri mulang berarti kan dia didikte oleh santri. Santri ini makhluk. Itu satu. Dua, yang tidak mengecewakan kan lebih banyak. Mestinya akan mempertimbangkan yang tidak mengecewakan timbang yang mengecewakan. Jadi orang harus sesuai syariat. Ya sudah seperti itu. Makanya kuatkanlah syariat untuk melawan setan. Nah, rotote wong jahil mutanasib itu tidak tahu itu. Makanya kerusuhan dunia itu mergo jahil mutanasib. Dia Eden itu nganti ngaku nabi, mergo dia sering viral. Musodek nganti ngaku nabi, mergo sering tirakat ning guwa. Paham ya? Jadi kesalahan tanpa ilmu ini traumanya nah Indonesia wae duwe biro Lia Eden, Musodek, terus wong Jombang yo kenane bar tahajud terus apa? Wis tau nabekno tapi gak keling jenenge. Jadi itu kan korban apa coba? Muta'abbid jahil apa? Mana ada kangkang sing utanya kayak sing golek ngaku nabi kan gak ngarah. Ya baru kayak fasik iso ngaji kan gak ngarah ngaku nabi. Meskipun ya iso dadi wali tapi kan lumayan apa? Lumayan. Jadi apa Gulam Ahmad itu ceritanya gitu. Jadi ya tadi akhirnya dia ngaku nabi karena orang India ya laki-laki tadi banyak yang bodoh, separuh itu percaya. Separuh itu percaya. Akhirnya mereka tidak fokus ngelawan Inggris tapi fokus bentrok sendiri ngadepi Gulam. Lagi-lagi korban dunia ini pernah dibikin gaduh oleh orang-orang khusyuk yang gila ilmu apa? Coba kalau orang-orang fasik yang aji ngerti nabi akhir zaman pakem, nabi itu akhir termasuk akidah nabi itu wa toha khotimun gak ya sudah nabi itu. Sehingga peluang itu enggak ada sama sekali. Sehingga kita tidak pernah kepikiran macam-macam. Namanya jaga ilmu, syukur-syukur ya ilmu ya soleh. Ya syukur-syukur, tapi nek ora iso penting apa nebu dosa gede paham ya, penting nebu. Babunah Rasulullah an asabil fakhri nah nika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an asabil fakhri saking asabil fakhri. Wa wa ta asabul fakhri dirabuh iku pajangane fakhri. Manine lanangan, asabil fakhri maknane manine lanangan. Wa yuqalu ma'uhu. Jadi gampangane kowe tuku manine sapi lanang. Jadi sapi lanang kon majang sapimu wedok. Terus dijual beli dan itu cara syariat enggak boleh. Paham ya? Cara syariat enggak boleh. Wa yuqalu ujratu dirabi utawa opae pajangan. Jadi berhubung sapi nak bar majang kan yo kesel. Kok butuh ndok barang misalnya. Lah itu terus diopahi ku ora oleh. Payah rumu mongko haram apa sama numaihi rego napa? Rego manine sapi iku apa? Nah ning Indonesia yo sapi pokoke fakhal mana napa lanang. Maka ada ujratuhu tapi tadi fil asoh cara kaul asoh. Artinya nak muka fil asoh yo oleh dianggap ujrah mi sing. Kalau teng Indonesia bayar ta ora biasane ning desa-desa. Bayar ya? Piro nak sapi gagah? 30. Lah nak sapi urat-urat nak sing lanang iku mesti ya sapi top ya sing dikon majang ya sapi top. Ya ning Jawa bayar padahal iya bayar. Tapi mestine cara kalau asar ora oleh no. Nah ya Rasulullah an asabil fakhri wa huwa dirabu wa yuqalu ma'u. Ya, ma'u kan karena memang ada sperma kan? Nggih. Wa an hablil habalah wa wanita junitat. Anake anak biaya nita janitat ana sing maca nata janatat sami. Au bisa manin ila nata jinitat wa anil malak. Ya mesti ae misale kaya contoh gampang murai lho. Murai atau Bangkok biasanya kan gini. Ada murai yang terkenal bagus juara. Iku mulai anaknya kan diincer wong. Paham ya? Anaknya diincer wong karena enggak kepengin kalah dhisik apa? Jadi misalnya murai iki apik. Ndoke kok tak tuku padahal urung ngendok. Karena dia butuh banyak lan ndoke neh. Jadi anak putune wis diangkati yo. Karena turunan apa? Turunan kelas A. Murai apik utawa sapi apik kan itu ora oleh. Tuku kok nganti ngono, barang irung wujud wis dipes. Itu jaman nata dunatat anake anak apa? Anake anak. Paham ya? Wa anil malake wa ya mafil budun karuan utawa anak sing jekne kandungan wal madomin wa ya mek asabil fuhul. Lan tuku madomin apa yang di igane lanangan. Jadi misalnya mau ana sapi apik limusin kelas A, bobote pokoke kelas A kabeh terus dari salam Kang Badrun
Ya pokoknya mani iki aja kekno wong. Aja pajangno ning sapine wong tak tuku aku. Berarti kayak tuku aslabil pukul. Paham ya? Karena gak kepengen tersaingi apa? Terus mbok order iki khusus apa majang apa? Sapiku. Iku jenenge tuku aslabil pukul. Wal mulamasa lan haram pemulamasa bi ayal masya sauban matliyan sumayastariyahu. Ala khiyara lahu idza ra'ahu. Jadi apa mulamasa ngene. Kang, klambi iki sekali tak cekel minangka oke. Apa? Jadi misalnya wong aku menangi ke cilik, pasar-pasar jek ono. Jangan pegang, sekali pegang berarti beli. Jek eling to di terminal-terminal nakal itu. Jek eling to zaman geng-geng preman di terminal kan ngono. Nek ditawani kok nyekel, kudu wajib gue eling to kowe di zaman cerita-cerita apa? Terminal gone wong bulet-bulet itu. Apa nggih? Iku ya haram. Mergo apa? Enggak ada khiyar kan? Wong anggere cekel kudu beli. Au yaqula idalam istau faqad fi'tu karu wal munabada bi jalan nabda bi'an. Iki ya karuan sekali dilempar uangnya berarti jadi atau barangnya dilempar bukti jadi. Wa bi'ul hasad ya yaqula laka fi'tu kam hadil abwab. Mata kau hadil hasad alaihi. Nek koyo wong lomba itu kan. Jadi misalnya baju jejer-jejer, ya regane 20.000 30 jejer-jejer dincalo prikil. Angger sing kena minangka itu yang terbel iku ya oleh. Paham ya? Tapi ngono ku ning kol ya pirang-pirang yo ngono. Sing tuku ya kadang santri ben ngono. Ben ngono kongkot sepuro pangeran. Karwan sing ngajak mil'a ora mung kalah. Kira ape halal ya ngono. Badrun ngajak mil'a sing usul. Mil'a iku malah ora haram. Ora harame mergo mil'a cah cilik, lah Badrun nganggo khitobe santri anut anak kiai ini malah penak kok khitobe bulet-bulet sithik. Tapi pun malaikat mungkar nang Bri kok kalah mbek caci iki mbok nak ngamuke malaikat ngono ya aro. Tapi ya ono dhisik ngene diuncalo dadi apa? Dadi. Au fituka walakal khiyar ila ramiha. Wa an bai'atani fi bai'atin. Ya kula fituka fi alfin nakdan alfin ila sanatin. Kuwi ora oleh nak kredit sakmene nak cash sakmene. Mane jalan keluar ngaten tak warai dawuh Sayyid Salim Asatiri Habib Umar. Apa Habib Salim Asatiri ngoten. Saiki ora mungkin sesuatu kabeh ada dua akad. Bismillah ki sering dawuh ngoten. Saiki ora mungkin Gus kabeh ono dua akad. Sale sepeda motor nak kredit sakmene. Nak cash. Carane ben halal piye? Ya min awalil amri ke milih sito. Paham apa? Min awalil amri ke milih sito. Kan tidak ada BAT ini. Memang min awalil amri kamu milih sito. Lain dari Habib Salim saiki zaman ngono ya gampang min awalil amri ke milih sito. Ya milih sito. Wong karuan ape tuku fiksen kok salam nggo dhuwit 2 juta kan gak mungkin milih cash. Lah iya pomah kan do nggo dhuwit 2 juta kan gak mungkin milih cash wong regane wae 20 juta. Berarti kan mau nggo DP yo. Berarti milih cash ta milih nasiatan. Nasiatan. Berarti kan mau milih kaulan wahidan akdan wahidan. Kan gak tahu ono pilihan. Paham ya gawe ulama-ulama solusine piye kena ono ngalami ngono ya kowe milih sito. Jare aku rasa difatwakno sedurunge nggo dhuwit ra wis ra cukup kok. Ya udah wis milih sito. Kulo jan maca takdir. Wa taru qolat min dalik kowe milih sito. Gawe Habib Salim. Nabi kiraan ku jenengan ra beso wong Jawa ora usah jenengan kandhang. Wong karuan sepeda motor go 11 juta kok nggo dhuwit 600. Ngono wae roe mergo akeh iklan 600 pulang bawa motor. Ya kan ono iklan itu 600.000 pulang bawa motor. Gak ono terusane bawa motor masalah. Jane kan bawa motor masalah. Wong kapan-kapan jadi masalah. Jane nek iklane jujur 600 pulang bawa motor masalah. Kalau gak ingin masalah lunas. Nek aku pengen fair ya dealere kudu ngono 600 pulang bawa motor masalah. Kalau ingin masalah itu malah fair meneh ya. Tapi mana ada iklan kok ngono kok apa-apaan. Abi itu kadal abda bi alfinala antabi ani daroka tiga. Ya barter ngono itu. Kang mobilem tak tuku tapi umam do laku ya. Berarti barter apa? Wan bain wasartin ya ora kabin bisa dibain au katin bisa diutang. Misale Kang mobilem tak tuku tapi aku tangi sik tak nggone iki kok ngono iku ruwet wis wae ngono ruwet. Walawis tarozaran bisarti ayatu daud bae. Tuku tanduran bisa ayat sudah bae ausaban wa yakti tau falasof bukan yo batal. Wa istasna natin gambar robos warun kalbe bisa tiar awil barok minal ati boleh. Au bisa tikoti samar boleh. Ada gambaran syarat tapi dibolehkan misalnya Kang Novai tak tuku tapi aku kayak hak tiar yo hak mikir-mikir ya orang dina yo oleh berarti tiar bisa kasare atau sido tenan Kang rego 100 juta tapi syaratnya kok tak nggo seminggu terbukti gak rusak
tidak terbukti ternyata mesinnya tahu error tak balekno ya oleh di sini syarat baroah minal aib. Ya kan normal apa? Normal syarat seperti itu. Tapi ya akhirnya tentu 3 hari atau apalah. Tapi boleh kan ngomong gitu kan nggak mungkin. Dalam transaksi 1 jam ngerti betul penyakit Innova itu kan nggak mungkin. Terus ya kan kita sidani, tapi aku kayak hak siar. Kok sekali kalau aku kecewa ono sing prinsip tak batal loh karena nggak baroah minal aib. Ternyata barang buat jajal mesinnya koplak terus takok ahli ini wah ini mesin gantian ini Innova tapi mesin Tosa misalnya paham deh misalnya itu bisa artikoti samar walajal waroni wal kafil mayane zaman bujimma wal isya itu gak popo jadi jual beli syaratnya misalnya waya panen kudu nang panen kan ya mangkel no naran kayak misalnya wong adol pelem ya tapi syaratnya sekali wis tuwa kudu mbok panen nek ora malah duwe kangkang misalnya itu kan bisa artikot is sama ya oleh utawa kafil. Tapi keraimu bulat tuh, misalnya ono wong bakul pelem, potongannya bulat. Terus kayak mending ini, yo bener tak jual kue, tapi ono jaminan itu, mau nak kue ujuk-ujuk hilang. Yo gampang, pasrah anakku, kok nak ono utang itu, oh ya soalnya gak bisa bayar sepedaku gawon, soalnya ono apa? Ono kafil apa? Ya walai isyat, walai isyat itu tak yunusyut bil asal. Fa'ilam yarhan namun orang gaya gadis sopong orang takafal al-mu'ayyan pada bayar. Walau ba'ab dan bisarti itaqiyatul budak saat syarat kudu dimerdekakno fal masyhur siatul ba' wasar wala so'an alibai mutala badal mustari billah wa ana ula syarata ma'rifati al-walak lah wa syarata tadbira kita wa tataku ba'da syar rahasia hadis wingi walau syarata muqtadul akti jadi sono budak ana wong gawe syarat sing memang dadi konsekuensi akad kal qabdi tak tuku kang Innovamu asal beken aku langsung warab di BEB tapi nak cacat tak balekno au malah ora ono tujuan kasar ti ala yukala ila kata sokha mongko sapa be karena apa syarat itu memang muqtadal akdi ya tentu jenenge akad ya takobut jenenge akad ya inginnya orang bisa mengembalikan kalau terbukti ada itu kan normal semua maka syarat seperti itu sokha apa sokha walau syarat wasfan yakunu walau syarat lamun nyarat sapa wong wasfan ing sifat iksodu kang den sejo wasfun kakonil abdi katiban awid dabah hamilan awlabunan sokha ya mesti sah karena ya memang bagian dari yang diinginkan misalnya kang aku tuku sapimu ketoke kok gendut ya sapiku gendut tapi kepengin iku gendut sing krana meteng Kang terus dari bakul ya iki meteng nek meteng balekno nah, itu kan bikin syarat sidane nak nyata-nyata meteng nah syarat seperti itu ya ada apa syarat seperti itu apa karena memang meteng tuh wasfan yuksodu apa wasfan yuksodu nah aku pengen tuku sing meteng Kang ben tuku sapi sak wulan langsung duwe loro mergo mana terus dari sing bakul iya nyen iki lemune lemu meteng itu kan sarata wasfan sing yuk sodu sare tuku budak sing iso nulis tuku dabah sing statusnya hamil atau lagunan sing akeh susune sokat walahu alkhiyar in akhlafa nah ternyata dintani gak meteng-meteng gak kelahiran ya berarti kan bae bohong nah, ketika ternyata bae bohong si mustari tidak khiyar Wafi kolen yaptulul aktu tidak sebagian kaul nak terbukti suloyo langsung walau kola ditukaha wahamalah batul afilat ini tak tuku kue tapi syaratnya kok bawa aku ngene batul afilat walau sihu beul hamli wakda walau hamil guna itu karuan soalnya gimana aneh orang oleh adol anake sapi boke ora padahal sini weteng apa utawa adol boke anake sini weteng kan jadi misalnya kita suapi Brahman wapi mesti anaknya kan wapi, gue butuh duit, terus gue udah lali, Mas Ali, sapiku tuh, tapi gue yo, anaknya ini tenanganku, jadi apa adol sapi ini tanpa anaknya, atau anaknya tanpa gue, tapi cek nih jeruk, apa? Orang nggak musnah, apa? Musnah ini sekaruan, apa? Walal hamil dikurin, kali itu untuk tidak di sini lagi orang apa? Wong itu amat apa meten kandung wong merdeka mereka anake saya dari ora ono itu ora usah dibakas contohe wong sapi meteng apa anake lagi ora oleh tuku sapine tanpa wetengane sing jero utawa tuku wetengane tanpa sapi nah carane kepen duwe anake ya gampang ngenteni lahir apa ngenteni lahir ben mariyun ben musyahad ya sudah terus dibeli walau ba hamilan mutlakon kafal alhamdul fil misalnya kang sapiku meteng tuku terus dituku ya otomatis kafal alhamdul otomatis sak dirune wetengan ya melak berjual